يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Телехьовсархой, шу дерриге а марша догӀийла. Иштта вай царна тахана укх передача дакъа лоцуш, Илсхан-Юртара Хьаьжин цӀарах йолчу Исламский университета исламское право аьлла кафедран заведующий волуш Баснакаев Хьасан-Хьажа ву. Хьасан-Хьажа, хьо марша вогӀийла. Дела марша. ТӀаккха тахана вайна хьахо лиънарг, дийца лиънарг иза, ша ца хилча, кхин йолу Ӏамалш ян йиш йоцуш йолу, вай Ӏибадат Ӏамал ду-кх, масала, ламазех тера, и ца хилча, ламаз дан йиш йоцуш. Дукхачарна хиъна хир ду аьлла хета суна, вайна дийца лууш дерг ламаз эцар дуй. И ламаз эцар вайна ма-хаъара чӀогӀа еза а йолуш Ӏамал ю-кх иза. ТӀаккха и цунна езал йовзар ю аьлла хета суна, цунна вай бух бийцича, и мичара хьабогӀуш бу. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Марша догӀийла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха оха ламаз эцар, ламаз дар, марха, ша дерриг вай Ӏибадатех ду, вай Далла дечу оха Ӏибадатех, оха бусалба динехь ду, цундела оха бусалба динехь долуш долчу хӀуманна само а йина, цунна нахана довзийта эшаш долуш долу хӀума, наха тергалдан дезаш долу хӀума билгалдаккха а лайна передача йина шуна, Дела реза хуьлда. Ламаз эцар бух уггар хьалха Къуръанах хьахор ду вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь Дала дакха: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين, аьлла. Деха ӀадогӀуш аят ду иза, оцу аятехь Дала шаьш ламазан хӀотта лиъначу хенахь, ламаз далахь хьалха ламаз эца аш боху. Цига ламаз эца аш аьлла а доцуш, ламаз эцучу хенахь дан дезаш долу хӀуманаш ду цига билгалдаьхна. Хьалхара дерг хӀун ду? Вай ният дар ду ламаз эцучу хенахь. И ният дар цигахь мичахь юкъа лаьцна аьлча, Ӏеламнаха боху, إذا قمتم إلى الصلاة бохуш меттехь, цигахь леринарг хӀун ду, إذا أردتم الصلاة, ламаз дан шайна лиъначу хенахь боху ду иза аьлла. ТӀаккха ламаз дан шайна лиъначу хенахь бохуш дерг хӀун хир ду, аш шаьш ният динчу хенахь бохуш маьӀниг даьккхина цара. ТӀаккха аша шаьш ният дичи, ламаз эца боху маьӀна хиларх цунна, цул тӀаьхьа шайн юьхь йилаш, ши пхьарс билаш, яра голаш чу а лоцуш. Цул тӀаьхьа коьртан масхьа а де аш, цул тӀаьхьа шайн ши ког билаш, ши хьакхорг чу а лоцуш, ши хьорг чу а лоцуш аьлла. ТӀаккха оцу аято вайна хайта, вай йила езаш йолу меженаш хайта хьалхара, шолгӀа делахь а вай ларо езаш йолу рагӀ а хайта цига. Дала Къуръан чохь рагӀ ма ялларе, уггар хьалха ният и, цул тӀаьхьа юьхь йилар, юьхь йиллинчул тӀаьхьа ши пхьарс билар, цул тӀаьхьа коьртан масхьа дар, тӀаккха цул тӀаьхьа ши ког билар. Иштта рагӀ юьлла хайта вайна оцу аято. Аят ду-кх вай хьалхахьа, дерригнал хьалха Делан къамелаца вайна хьадийна ламаз эцарна. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллах Ӏумар кӀант дийцина, Абу ХӀурайра дийцина, дуккха хьадисаш ду, Делан элчано ламаз эцар, цо дина долуш долу омра а, Делан элчано эцаш хилла долуш долу ламаз гойтуш, сипаташ дийцина дуккха хьадисаш ду, вай фикъхӀ жайнашкахь даьхкина. И дерриге а хайча дерг хӀун ду, вай ламаз ца эцчи, вай ламаз хир доцийла хайча ду-кх хьадисаш. Иштта вайна ма-хаъара, вай хӀинца хьахийра-кх, и ламаз керахь ца хилча, ян йиш йоцуш Ӏамалш ю аьлла. Ламаз дар юкъа догӀу цига, ламаз дан йиш яц вай ламаз керахь ца хилча. Цул совнаха Къуръанах дӀахьакхдала иза хьаэца, кера хьаэца, дӀадахьа йиш яц вай. Цул совнаха КаӀбатан гонахь тӀаваф дан йиш яц вай, ламаз керахь долуш бен. Цул совнаха Къуръан дешаран сужудаш ду-кх вайна ма-довзара, уьш дан йиш яц, тӀаккха шукран сужудаш дан йиш яц. Оцу массо а ламаз керахь доцуша дан йиш йоцуш долу хӀуманашах лаьцна хӀун эр дара ахь, цигахь хӀун бехкамаш бу? Уггар хьалхара дерг ар ду вай, вай ламаз дан йиш яц, ламаз керахь доцуш. ТӀаккха ламаз хьукмангахь догӀуш ду, Далла шукр дар сужуд дечу хенахь, Къуръан дешар сужуд дечу хенахь, цигахь ламаз керахь хила дезаш ду, ламаз керахь ца хилча мегаш дац. Къуръан схьаэца, цунна хьакхавала а мегаш дац, ламаз керахь ца хилча. ТӀаккха хьаьжцӀа вахчи, оцу хьаьжцӀахь мел долуш долу Ӏибадат ламаз керахь доцуш хьуна дан мегаш ду, тӀаваф доцург. И тӀаваф, тӀаккха хьаьжцӀен гоьндахь боккхуш болу ворхӀ гоь бу иза, и ворхӀ гоь боккхуш чекхваллалц ламаз керахь хила дезаш ду. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, и тӀаваф дар ламаз санна хӀума ду шуна аьлла, делахь къамел дан маггал доцу тӀаваф дечу хенахь. Вай ламаз дечу хенахь, ламаз тӀехь болуш вай къамел дан ца мега, оцу ламазах доцуш долу хӀуманаш дийца ца мега вайна. ТӀаваф дечу хенахь мега, мегахь а, шаьш деш долу къамел дика дерг бен, доӀа делахь, азкараш делахь, кхидерг ма хьахаделаш аьлла. Иштта элчано аьлла. И хӀуманаш ду-кх вайна фикъхӀ жайнашкахь билгалдаьхна ламаз карахь доцуш вайна дан мега доцуш. Къаьстина и Къуръан хьаэцарах лаьцна хьахадала лаьара вайна, Хьасан-Хьаьжа, вайна ма-хаъара цигахь цхьайолу башхаллаш ю. Къуръан аят масала и далахь, я Къуръан цхьана тӀоьрмиган чу диллина далахь, я тӀаккха хьакха мегар ду, хьакхавала мегар дуй цунах, вайна хууш тӀаккха цунах хьакхавала мегар дац, и цхьа аят бен дацахь а, хьаэца а мегар дац. И тӀоьрмиг чохь далахь, оцу тӀоьрмиган тӀам цхьаьна, тӀаккха цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Къуръанах хьакхавалар бохучун чу догӀуш, и ша Къуръан тӀе яздина долуш долу кехаташ ду, цунна оцу Къуръан мужаллад ю, цунна тӀехула йолуш йолу. И Къуръан чу диллина болуш болу тӀоьрмиг бу, оцу тӀоьрмиган тӀам бу, цхьа гӀутакх елахь, ящик елахь, я коробка елахь, Къуръан чохь долуш, и коробка а ю. Бакъду, нагахь санна ахь азкараш аьлла яздина цхьа хӀума делахь, иза магадда вайна, масалан, цхьана доӀа, аят, азкараш яздина шен табаррукан лелош жайна хӀума хилла-кх вай кхочуш лелош. Иза магийна ду, как Къуръан лелош санна аьлла а доцуш, азкараш ду аьлла а долуш. Иза иштта магийна ду. ТӀаккха Къуръан, масала, аят яздина кехат жайна юкъа хилча, и жайна хьаэца мегар ду. Тепсир лело мегар ду, Къуръан тепсир дина делахь. Цига Ӏелимнаха хӀун аьлла, оцу Къуръан дешнашший, цунна тепсир дешнашший дуьстичи, тепсир дешнаш дукхах делахь Къуръанал, тӀаккха иза хьаэца мегар ду аьлла. Иза аьлла, нагахь санна Къуръан дешнаш дукхах делахь, тепсир деш кӀезгох долуш, тӀаккха хьаэца мегар дац аьлла. Юха цхьана кхечу хӀуманашца, масала, хьоьца цхьа тӀоьрмиг хилча, оцу тӀоьрмиг чу хьан тӀедуху, ког духу хӀума а ду, цу юкъахь Къуръан ду, и доцург ду. Иштта иза дӀадахьа мегар ду, Къуръан эцна воьдуш ву со бохуш долу хӀума а доцуш, кхин хӀуманаш эцна воьдуш ву, цаьрца Къуръан ду бохуш. ХӀунца хӀуманаш дӀаяхьа нигат ду-кх хьан цигахь? ХӀай, хӀай, нийса ду. Къуръан хьош ву бохуш нийят доцуш, хьайн хӀуманаш юкъахь дӀахьош, цаьрца нисделла Къуръан ду хьан бохуш, табӀан алахь цунах, хьайн хӀуманаш дӀаяхьар. Иза ослунгахь долуш, цаьрца Къуръан ду хьан аьлла нисдина делахь, иза Къуръан дӀадахьа мегар ду аьлла. МаӀал амтиӀати аьлла догӀу жайнахь. КхидӀа йолчу хӀуманашца цхьаьна нисдина Къуръан дӀадахьа мегар ду аьлла. Нийята Къуръан дахьар доцуш. Вайна ма-хаъара, и ламаз керахь латтор кхечу хьелашкахь, муьлххачу хьолахь а, хьо мукъа волчу хенахь а, деза дуьйцу-кх иза, иза мелехь ду олу. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? ТӀаккха ламаз эцар дезачу Ӏибадаташ Ӏибадат ду. Цунна дозаллех лаьцна элчано аьлла хьадис хьахор ду вай, Делан салам хуьлда цунна. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات», аьлла. Ас дийций шуна, ас хаийтий шуна, Дала Ша бахьана долуш шу къинош дӀа а дохуш, Шена гергахьа шу даржаш алсам дохуш долу хӀума дийций ша шуна, аьлла элчано, Делан салам хуьлда цунна. Дийций ша аьлла хаттар дина, цул тӀаьхьа аьлла цо: «إسباغ الوضوء على المكاره», ламаз кхоччуш, ламаз эцар ду шуна, «على المكاره», шайна ца дезаш долуш долчу хьолашкахь, масала, шийла елахь, я керах ца долуш делахь, я кӀадвелла велахь, я муха делахь а, тессина ца дитуш шен суннаташца, шен гӀиллакхашца ларош, муьлхха хьолехь велахь, дуьззина ахь ламаз эцар ду хьуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة». Ламаз цхьа динчул тӀаьхьа важа ламаз хан хьакхаччалц и ламаз ларош, оцунна тӀехь сагатдеш Ӏер ду шуна. «ونقل الأقدام إلى المساجد», маьждиге эхаш аш когаш дукха бахар ду шуна аьлла. И хӀума хьаха а дина элчано аьлла-кх: «فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط». Иза бохург хӀун ду? Иза ду шуна гӀазот, иза ду шуна гӀазот, иза ду шуна гӀазот аьлла-кх. ХӀунда аьлча хьайн дегӀаца беш болх бу ахь, хьайн дегӀана ца дезаш долу хӀума ду ахь деш дерг. Ламаз эцар дегӀана ца дезаш ду, маьждиге вахар дегӀана ца дезаш ду, ламазе хьеша Ӏар иза дегӀана ца дезаш ду. ХӀунда ду ца дезаш аьлча, яра дегӀий, шайтӀий ши ваша лерина ду. Оцу дегӀо мел бохуш дерг, шайтӀано мел бохуш дерг цхьаъ лерина ду. Оцу дегӀо шайтӀано бохуш дерг бохуш ду. Муьлхха вочу балхана, компьютер хьалха, телевизор хьалха, эрна къамелаш деш, мел дукха хан яйъийта оцу дегӀе, керах а долуш, хӀумма кӀорда ца деш. Делахь Делан дуьхьа долчу хӀуманна оцу дегӀо хьан дог ца дайта иза. Хьо сиха дӀахадайта лаьа, сиха дӀавала лаьа хьуна. Цундела дегӀана дезаш доцу дела, и дегӀ духа а даьккхина, оцу Делан мастагӀа долуш долу, хьан мастагӀа долуш долу шайтӀа къар а дина, цунна деза ца дезар а дина, ахь а кхо хӀума дар бахьана долуш, иза ду шуна гӀазот, иза ду шуна гӀазот, иза ду шуна гӀазот аьлла. Элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «الطهور شطر الإيمان», аьлла. Ламаз эцар нийсса ах ийман ду шуна аьлла. оцу ийман чу догӀуш дукха хӀума дуй, доллушехь оцу тайпана чӀогӀа хастийна-кх Элчано, Делан салам хуьлда цунна, ламаз эцар нийсса ах ийман ду шуна аьлла. ТӀаккха имам ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, ша дӀакхалха лазарх а кхетта, шен лазар долучу хенахь цо весет динера аьлла ду, Саййида Нафиса бохуш хилла, цу хенахь Мисре Ӏаш, турпал-Ӏели ФетӀматан тӀаьхьенах а йолуш, салихьатех а йолуш, чӀогӀа факъихӀа а йолуш, диъ девзаш цхьа зуда хилла иза. Дукха хӀумангахь имам ШафиӀис зударшца дазаш долу фикъхӀ цуьнгара хьаэцнера аьлла а ду, цуьнга хоттуш хиллера аьлла а ду. ТӀаккха ша дӀакхелхича, Саййида Нафисага ша дӀакхелхинийла хаийта, шена доӀа ламаз де ала аьлла, весет дина хилла цо. ТӀаккха Саййида Нафисас шена тӀе саг веача, «قد توفي الإمام الشافعي» аьлла, дӀакхелхи-кх имам ШафиӀи аьлла шега хабар хезча, уггар хьалха цо аьлларг хӀун ду: «رحم الله الإمام الشافعي», Дала къинхетам бойла имам ШафиӀих аьлла. Иза аьлла цо, хастийнера аьлла ду-кх цунна: «لقد كان يحسن الوضوء», ламаз эцар дика долуш вара иза аьлла. Ламаз дика эцаш вара иза аьлла. Оцу имам ШафиӀи Делах кхерар, цо Далла деш хилла Ӏибадат, цо охьадиллина долуш долу Ӏилма, цо охьадиллина мазхӀаб, тӀаккха цо Ӏилмаца хьегна долуш долу къа, ша дерриг юкъера цо хаьржинарг хӀун ду, ламаз эцар дика долуш вара иза аьлла хаьржина цо. Цо хаийтира вайна и ламаз эцар мел доккха хӀума ду, мел жима болх иза бац. ТӀаккха цхьа кхин хьадис догӀу, имам ГӀазалис шен Ихья тӀехь хьахадо иза, ламаз карахь долуш волу саг марха кхобуш волчу сагах тера ву аьлла. Марха кхобуш волу саг Ӏуьйранна дийнахь сарралц цуьнан марха мел ду, цо меца хьог цо дӀа мел яхийтуш йолу хан мел язбеш ю цунна. ТӀаккха ламаз карахь долуш волу саг, и ламаз карахь долуш иза мел ву, тӀаккха цунна мелехь ду иза. Цо мел деш долу хӀума ша тайпана хир ду цунна. Дешаш долу аят делахь, хьахош долу азкараш делахь а, мел алсамах болуш хир ду цунна. Даже цхьа хӀума хьахадо Ӏелимнаха, буьйсанна дӀавижучу хенахь, ламаз карахь а долуш, Дела а хьехош, наб кхетта, цул тӀаьхьа ша Ӏуьйкъаш, ша набарх ваьлча, шен ловш долу хӀума дехийла цо Деле, Дала доьӀан жоп лур ду цунна аьлла. Иза а ду. Цхьа кхин хьадис догӀу, Ӏелимнаха Ӏамал йина хьадис ду иза, цхьаболчара заьӀап хьадис ду иза аьлла, делахь Ӏелимнаха Ӏамал йина оцу хьадисаца. Ламаз карахь долуш, ламаз, ша дӀавижале, ламаз эцна дӀавижалуш волуш волу саг, цуьнца цхьаьна Дала дахийтина малайк хила, и са хиллалц цуьнан гечдар дехуш, цуьнан доӀа деш хилла малайк аьлла. Оцу тайпана оцу ламаз эцарах, ламаз дазаллах дийца кхачалур доцуш, дийцина дар доцуш, дукха даккхий дазаллаш ду цуьнгахь Ӏелимнаха хьехош, дерриг цуьнан чулацам вайна кара а богӀур бац, цуьнан кӀоргенаш вай кхелур бац, оццул даккхий дазаллаш ду оцу ламаз эцаргахь. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. АлхьамдулиллахӀ. Иза вайна долуш. ТӀаккха массо а хенахь ахь деш долу Ӏибадатах тера ду-кх хьайн ламаз керахь латтахь, и доха а ца доху? Ду те хьан ламаз? Ӏамал еш волуш санна хьо. Керахь хилар. Цхьадолчу метте хьахадо, хьо ламаз керахь долуш дӀакхелхахь, декъала хир ву аьлла а догӀу, кош Ӏазап хир дац аьлла а догӀу цхьайолчу меттигашкахь. Хьасан-Хьаьжа, ахь хьайн къамелехь хьахадира, и ламаз кхоччуш эцар аьлла, пайхамаран хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и кхоччуш, и эцарах лацар дуьххьара коьрта йолуш йолу вай таханлера Ӏалашо иза ю, иза дӀайовзийта а лаьа вайн телехьовсархошна. ТӀаккха и кхоччуш, и ламаз эцарах лаьцна вай дуьйцуш хилча, вайна хьахетарехь, дуьххьара вай хьахо дезаш дерг оцу ламаз чохь долу важибаш ду-кх. ТӀаккха оцу важибаш юкъе вайна ма-хаъара ният дар догӀу, юьхь тӀе хьаькхар, юьхь йилар, куьйгаш тилар, кортахь йолчу мешна масхь дар, когаш билар, тӀаккха и цунна рогӀ ларъяр, ялх хӀума ду цу юкъе догӀуш. ТӀаккха царах лаьцна вай дарахь къаьстина хьан ламазан ният хьахада а лаьара вайна, и ламазан ният мичу хенахь хила дезаш ду, и даг чохь мел латта дезаш ду, и даг чохь цхьаболчара олу, и багахула дӀаалар суннат бен дац олу, иштта олуш меттиг а хуьлу, и багахула дӀаалар мел деза ду вайна цхьаъ, шозлагӀа, тӀаккха и хьалхе цкъа хьан ният хила, юха хьан веача, ахь дичахьана мегаш дац иза олу. Вайн лууш дерг хӀун ду, цунах хьалха цкъа Ӏуьйранна далахь, масала, ният хила цунна ламаз эца, шен даг чохь доггаха, амма хӀинца делкъа хенахь оьцуш ву иза, амма и ният дагахь дац цунна, шен и ният дагахь доцуш юьхь йилла цо, иштта хилча мегаш дуй и ният, цунах лаьцна вай эр дара. Ламаз кхоччуш дуьзина кхочушдар бохуш дерг, вайна цунах хьакхеташ дерг, Ӏелимнаха хьехош дерг, хӀинца хьахийна долуш долу ялх важиб долу, ца хилча ца долуш долу хӀума, иза уггар лахара ламаз эцар ду. Уггар лахара дер ду иза. Иза дича хьан ламаз хьуна дан мегаш. Вай ламаз карахь доцуш ца мегаш долуш долу хӀума хьуна хьанал долуш. Уггар лахара ламаз эцар ду иза. Кхоччуш иза дуьзаш хилар, оцу ламаз эцаргахь мел хьахийна долуш долу суннат, гӀиллакх, иза хьа а далош, и кхочушдар шен важиб динарг дина ца Ӏаш, суннат цунна тӀехь ларор ду аьлла. Ният, вай дийцаш долуш долу ният, цунах дийца хӀума ду вай, значит, Ӏелам наха ният, ахь хьахийна долчу арканаш юкъе хьалхара рукн ният хилар дара, и ният хила меттиг дог ю, дог ду, даг чохь хила дезаш ду. Иза важиб дерг ду. Суннатиг хӀун ду, хьайн лерган хаза а даш, хьайн маттаца и гучудаккхар ду. Иза цуьнца бен хьан суннат кхочуш ца хила хьан цунах. И ният ахь важиб долуш долу хьан ният, хьан юьхь йиллачу хенахь, юьхь тӀехь хи тухуш цуьнца хӀоьттина хилар, шарт ду хьуна иза. И ца хилча ца долуш ду хьуна. Масалан, ахь юьхь тӀехь хи тӀе туххучу хенахь, цунах ният хӀоьттина хилар. Ахь хьалха ният дина, цхьа хаа ялийтина, хьайн буйна хи хьа а дуьттина, ахь юьхь тӀе хи тухахь, хьуна мегар дац хьуна иза, ният хьан хӀоьттина ца хила хьан цунах. Цунах ният ца ала, цунах Ӏазм ала. Ахь деш долчу хӀуманах хӀоьттина, ахь лерина долуш долчу хӀуманах ният ала, тӀаьхьа айхьа дар долуш долчу хӀуманах, жима ха яьлча дар долчу хӀуманах Ӏазм ала, чӀагӀо ала оцунах. ТӀаккха и ният хьалхара дийна да хӀунца, масала, вай дуьххьара рукн йолуш вай ният хилча юьхь йиларх хӀоьттина. ТӀаккха цул хьалха вай суннаташ ду-кх вай, бисмилла даккхар, сивак хьакхар, бага кхарзар, мерхи кхарзар, цигахь вай дахкош суннаташ ду вай. Суннаташ ламаз эцар суннаташ ду. Нагахь санна хьайн дуьххьара суннат болх дӀаболочу хенахь дийна, ахь и ният хӀотта а хӀоьттина, ахь хьа ца даладахь, ахь ният динчунна тӀера дийна дӀа бен хьуна маьл хир бац аьлла ду. Ахь куьйгаш диллуш, бага кхорзуш, мерхи кхорзуш, сивак хьокхуш, ахь цига ният ца дай, ахь ният юьхь йиллачу хенахь хьайн ламаз карахь ца хилар дӀаайда аьлла, ахь иза аьлла, ахь ният дай, ахь хьалхарчунна маьл ца хила хьуна аьлла ду. Цундела дуьххьара дийна и ният ахь дичи, и ният хӀоьттина кхин хада ца даш, хьайн дагахь латтош, оцу юьхь йиларх хӀоттийша ду ахь кхин дагара ца доккхуш. Иза мелла хало хила, цу юкъахь кхуза бага кхорзуш хилча, кхуза мерхи кхорзуш хилча, кхин дагахь цу юкъа даш хилчи, иза хӀотта ларавайтехь со, хӀоьттиритехь ас, хадиритехь, дагара дӀаиккхиритехь, бохуш долчу хӀумано хьо жима хьовзаво хьо. Цундела цига гӀолехь дерг хӀун ду, айхьа дуьххьара суннат белхаш кхочушбечу хенахь цига ахь алар, ас ният ди, ламаз эцар суннаташ кхочушдалда аьлла, ахь и ният дичи, цига дийна хьан маьл хила хьуна, ахь мел деш суннат Ӏамална. Цул тӀаьхьа хьо юьхь йиллуш тӀекхаьчначу хенахь цигахь шолгӀа ният да ахь, ламаз эцар фарзаш кхочушдан, я ас ният ди фарз ламаз эцар. Ӏарб маттахь аьлча навайту рафӀал хьадас аьлла. Ав навайту рафӀа хьадасин аьлла. Ӏарб маттахь аьлча, и ният хьуна, хьан хила дезаш долу ният ду иза. Цундела ахь дуьххьара дийна вай бохуш долу ният хьан хилчи, иза хьуна цига дийна хьан маьл болуш хила иза. Вайна хеза-кх наггахь, олуш, суннатий бен дац иза аьлла. ТӀаккха иза мел кхераме, мел эшаме къамел ду и санна дерг. ТӀаккха, вайна ма-хаъара, суннаташ юкъахь ду-кх хӀора меже ламаз оьцучу хенахь кхуза йилар а. И кхуза ца йолуш цу тӀехь ледарло яр а, иза а мел эшам бу оцу адаман. Бакъдерг дийцича, иза-м суннат бен дацара бохуш диташ волу саг кхераме ду цунна гӀуллакх, цунна Ӏамал къобал ца хиларна кхерам бу цунна. Суннат бен дацара бохуш хилча, суннат цхьа дайдар санна хила цунна. Оцунна цхьа боккха болх бацара иза-м, дитачи хӀума дацара боху санна хила иза. Вайна гой хьуна, вайна мел долуш долу суннаташ вайна важиб дина тӀе ца дахкар бахьана хӀун ду аьлчи, оха динехь вайна гатто ца ян. Саг сиха волуш меттиг а хила, лазарца волуш меттиг а хила, лара ца волуш меттиг а хила, хи доцуш меттиг а нисло, бедар йоцуш меттиг а нисло, адамийн хьораш оха дуьнен чу хийцалуш ду. Цундела хьуна уггар атта хьуна хало ца хилийта, хьайна тӀера а даьккхина, хьо валийта, хьуна гатто хиллачу меттехьа, перш дичхьана хьо вала. Хьайн хи а долуш, атто а волуш, паргӀато а йолуш, могуш а волуш болх хиллачу хенахьа, дерриге ахь лела хьуна, садахь хьуна маьл дукха эшна хир бу хьан цунах. Ахь хӀора деш долчу суннат Ӏамалах хьуна маьл тӀекхеташ бу хьуна. ХӀора шен суннат бохуш дерг хӀун ду? Дича хьуна маьл болуш, ахь дитина аьлла, хьо Ӏазапе а лоцуш воцуш дерг ду. Цунна довзийтар аса тайпана ду. Амма бакъ ду, иза боккха болх бац, суннат бен дацара иза бохуш долуш къамело, дукха чӀогӀа гӀиллакх доцийла гойту элчан хьадисанца, элчан суннатанца. Цундела цхьа сиха волчу метте дезам дезара суна, сихо вала дела, иштта парз дина чекхвагахь со бохуш долуш долу хӀуманца шен сихаллица чекхваьлча, иштта хилча дика дера цунна. Иза-м суннат бен дацарна тесна ца диташ. Йоцу маттехула хьаалар аьлла цхьаболчара, эшаш даций, аса бидӀат дуй. Хьажал, цхьа хьадис далийна, аят далийна, цо яра баха, цо иштта дийца бохуш долуш долу хӀума шега дийца бакъо йолуш волу вац саг, оцу Ӏелимнаха тефсира аятехь хӀун аьлла хьаьжна, оцу хьадис маьӀна Ӏелимнаха хӀун даьккхина хьаьжна, оцу маьӀне тӀера а бен, цхьаболу хӀунца таханлера кегий нах оцу хьадисашна тӀе гӀерта вай. Хьадисашна тӀе гӀертар кхераме ду, хӀунда аьлча кхерам хӀун бу цунах, цунах нийса ца кхетар ду. Ӏелам наха охьаехкина яккхий правилаш ю, принципаш ю, массо а хӀуманна хьукм ша охьадиллачу хенахь, оцу правилаш тӀе а догӀий, охьадиллаш ду цо иза. ТӀаккха массо а хӀумангахь Ӏибадаташ делахь, вай деш долу Ӏибадаташ делахь, йохкар-эцар делахь, тӀаккха закат делахь, марха делахь, массо а хӀуманца язду шен-шен къаӀидат ала цунах, къаваӀид ала цунах жамӀангахь. Оцаьрца дуста а дустуш, Ӏелам наха дукха хӀума охьадилла. Ӏелам наха элчано дина дацахь а, я деза хир ду шуна бохуш дерг, иза суннат ду боху маьӀна ду, суннат ду боху маьӀна, элчано аьлла боху маьӀна дац дукха хӀумангахь, хьуна ахь дича хьуна мел болуш хӀума ду боху ду иза. ТӀаккха ала там бу, Ӏелам нехан хӀун бакъо ю? Ӏелам наха мега дуй техьа шайгара бохуш долуш долу хӀума? Шайгара цара юкъа даккха йиш йоцуш долу хӀума ду, шайгара цара юкъа даккха йиш йоцуш долу хӀума ду. Иза ду вай дийцаш долчу оцу къаваӀидаш догӀуш долуш долчу хӀуманна царний цара шайгара охьадиллар. Уьш элчано шен хьадисехь билгалбаьхна ма бу уьш: «العلماء ورثة الأنبياء». Ӏелам нах пайхамарийн варасаш бу уьш аьлла. Пайхамаршкара и деши а дацахь ирс эцаш, дети а дацахь цаьргара ирс эцаш, дуьненан даьхни а дацахь ирс эцаш, цаьргара ирс эцаш дерг хӀун ду? Дала шайна делла долуш долу Ӏилма ду пайхамаршкара Ӏелам наха хьаэцаш. Цундела оцу Ӏилман тӀе а доьгӀна бен Ӏелам наха олуш цхьа а хӀума а дац. Ва юха цхьа хӀума тӀетухур дара суна, жима вай хьалха хьахиначу оцу ламаз эцар вай ният далочу хенахь оцу: «إذا قمتم إلى الصلاة», шуна ламаз дан лиъначу хенахь, аша дагалаьцначу хенахь, ният диначу хенахь бохуш долуш долу хӀума хьахир вай, иза долуш ду, иза бен кхин цига далил дац бохуш долуш долу хӀума хета там бу ладугӀуш верг цхьаволчунна. Цигахь далил кхин Ӏелам наха далийна хӀун ду аьлча, элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات», аьлла. Аша еш йолуш йолу Ӏамалаш шун нияташца къобал хилаш ю шуна, аша ният дахь а Ӏамал хигйолуш, ният ца дахь шун Ӏамал хигйоцуш аьлла. Оцу юкъе: «إنما الأعمال», шун ерриг Ӏамалаш, «تصح بالنيات», нияташца мегаш ю шуна, аьлла, имам ШафиӀис дехкина маьӀна ду цига: «تصح بالنيات», нияташца мегаш ю шуна аьлла. Цундела и далил ду оцу хьадисе хьадена долуш долу, ламаз эцаш долуш долу арканаш, ваджибатех хьалхардерг и ният хилар, а ца дича ца долуш хилар. Мегар ду тӀаккха хӀинца хьан пурбанца, Хьасан-Хьажа, и ламаз эцаран тӀе цуьнан кеп муха хила езаш ю, цуьнан нийса кеп муха хила езаш ю, цу тӀе довр ду-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха и дӀаволалуш хенахь, бисмилла даьккхина, иштта куьйгаш тӀера дӀаволало везий иштта, я куьйгаш тӀе дезий цо? Суннаташца вай дӀадолалуш хилча, уггар хьалха сивак хьокху цо. Сивак хьокхучу хенахь ният де аьлла, ас ният ди, элчан суннат ларош, сивак хьаькхна цергаш цӀа егга ю-кх ас аьлла. Цул тӀаьхьа бисмилла доккхур ду цо. Цул тӀаьхьа ният дар ду цо, ас ният ди ламаз эцара суннаташ кхочушдалла, Аллаху акбар аьлла, хи охьадиттина, куьгаш дилур ду цо шен, окху хӀотталла тӀе кхаччалц куьйгах хи кхозур ду цо. ХӀотталлаш тӀе кхаччалц кхузза хи кхозур ду цо цига. И кхузза ша хи кхерзина ваьлча, вай дуьззина долуш долу суннат ду вай дийцаш дерг. Керла-керла хӀора хьаэцаш, куьйгах кхозуш, цӀе кхин хьа а дуттуш, куьйгах кхозуш, цӀе кхин хьаэцаш, куьйгах кхозуш. Иза массо а вай ламаз эцар суннаташна юкъа догӀуш ду, вай ваджиб долуш долуш долу хӀума, суннат долуш долу хӀума кхузза-кхузза дар. Юьхь йилар кхузза дар, ваджиб делахь, пхьарс билар кхузза дар. Цунах терра, дуьххьара дина хьадолуш а, куьйгаш дилар кхузза дар, иза суннаташ ду. И цхьа суннат, кхузза дар суннат. Цул тӀаьхьа куьйгаш диллина хьо ваьлчи, ният дина, ас ният ди ламаз эцар суннаташ кхочушдалла, Аллаху акбар аьлла, ахь дуьххьара волалуш а ахь дича ният, хьо ламаз эцна валлалц долчарна метта хӀуттуш ният ду хьан иза, цига мел догӀуш долчу суннатан. Суннаташ. Цул тӀаьхьа ахьа оху куьйго хьаэцна, цул тӀаьхьа догӀуш долу суннат ду, аьтту куьйго, эр куьйгаца, аьтту куьйга дуьттина суннатах дерг иштта ду, мегаш дерг ма ду, эр куьйга дуьттуш делахь, мегаш ду, делахь, дезохь дерг аьтту куьйга хьаэцна, ахь, ай хьаэцна долуш хих, ах хи, бага хьала а оьзна, ахь бага хьовза а дина, ахь дӀакхоссахь, цул тӀаьхьа тӀаьхьадистина, мерчу хьала озий, аьлла, мерчура охьадаккха. Иза цкъа уза ду. Ю цкъа хи хьа а дотти, оза, аса дӀа а шоза, цкъа хи хьа а дотти, кхо уза лоха, аса дӀа. Бага кхарзи, ласта де охьадотти хи, тӀаьхьадисина мера кхарзи, аьлли, охьадаккха мерчура. Ген чу озор суннаташ ду, марха доцуш волчун, багий мари. Багий мари ша хи кхорзучу хенахьа, гӀар-гӀар аьлла, легаш юххе дӀа а кхачош, бага хи кхарза бах, мерчу чох чумчор хьаладахача, генна хьала чу оза бах, марха хьа дацахь. Марха делахьа, хьуна жимма йисте мер чу уза до, жимма бага хьалха кхорза до, легашки мер чу кӀорге хьала дахтур дацахь. Кхерам болу дела, иннаксан ца ховш хьан легаш кхачахь, хьан марха духуш ду цига. ХӀунда духуш ду? Хьоьга ма де аьлла дела. Ахь ледарло йина дела, аьлла ду цига. ХӀа. ХӀунда дагадеанча цхьа ма делац, масала, вай бага цӀий даьлча, я маттах даьлла, я балдах даьлла, я цергах даьлла, доьлах даьлла цӀий делахь хьуна. ЦӀий нежас ду. Нерсера шуна хи ца бина дӀаяккха йиш йолуш яц. Вай иштта мотт кхечош, вай мел дукха шат дӀакхиссахь, шат мел цӀа лохь а, хьан баго цӀа елла лалуш яц, хӀунда аьлча нежас хӀума мутлакъ ма аллахь цунах, цӀена долуш долчу хино бен хьан дӀадоккхуш дац. Цундела а бага хи кхорзучу хенахь, хьо марха долуш велахь а, а баго цӀа яр дахь, гӀар-гӀар аьлла юххе кхаччалц хьала озаде боху иза. Дика кӀорга. ХӀаъ, важиб ду аса, хӀунда аьлча баго цӀа яр важиб ду. Ва бага цӀий даьллехь. Цига хьуна ца ховш хьан легашка хи кхачахь, хьан марха ца дохаду цо, хӀунда аьлча хьайна важиб дерг деш ца ховш хьан легашка кхаьчна дела. Хьан декхар кхочуш. Вот вуьшта долу ламаз дечун баге мел хи кхорзучу хенахь хьан марха долуш велахь, хьуна иза важиб дац, хьуна суннат бен дац иза. Суннат долчунна хьо ларле боху, легашка хи эккха долуш волчу бараме хьала ца волуш. Ахь, аса хьала а ваьлла, ахь легашка хьан хи эккхий, тӀаккха хьан марха духур ду боху, легашка хьан хи кхачахь. Ламаз оьцуш хенахь. Ламаз оьцуш хенахь. ТӀаккха куьйгаша бага хи кхерза вай, дуьххьара сивак хьакхар тӀера дуьйна хьадаьхки вай цу тӀе кхаччалц. ХӀинца дӀабуьйлуш бу-кх тӀаккха хӀинца и важиб белхаш дуй, цунна шен, ХӀинца дуьххьара важиб долало вай. Юха цхьа кхин вай суннат вай дӀадолош хилчи, Ӏоврат дӀахьулдина, тӀе хӀума йон хилар суннат ду, къилбехьа вирзина хилар суннат ду. Хи дукха ца дайар суннат ду, эшачу совнах ца дайар суннат ду. Цул тӀаьхьа вай важиб долчунна тӀекхечи вай. Вай ният дина, хи хьаэци вай. نويت رفع حدث لله تعالى, Аллаху акбар аьлла, юьхь тӀе хи тоха вай. Юьхь тӀе, ният дагахь долуш, маттехула дӀаала суннат ду, маттехула хьайн лергаш дӀа а хазош, суннат кхочуш деш, юьхь тӀе хи хьатоха, аша цхьаьна хӀуьттина хила дезаш ду. Юьхьан доза хӀун ду? Вот обычно адамийн чо болуш йолчу меттигани, чӀаьнга йистани яхалла ю цунна, шоралла шина лерган юкъера ерг ю цунна. Обычно чо болуш бохург хӀун ду, цхьаволчун кхузара охьабале хилла чо, цхьаволчун лакхахь озалой лакхахь хьалабале хилла чо. Обычно чо болуш меттиг коьрта хьуна охьа чу кеччул меттиг ю. Хьуна лакха чу охьабаьлла белахь, лакхахь бен хьуна баьлла бацахь а, и меттиг юкъахь чулаца еза шега. Обязательно. Я чу а лоцуш, яра гуш йолуш, хьо юьхь тӀе хьаьжча хьуна хьагуш йолчу, бӀаьргана хьагуш йолчу агӀо ахь йила езаш ю. Хьайн кхоччуш, ай, важиб дерг диллина аьлла, хьо дог теш хилийта, жимма сов вала боху, лакхенца, лахенца, лергаш долчу агӀонца жимма сов вала. Сиз хьакхаш санна шен важиб долчунна тӀе хьо нислуш вац, нисдан хала хир ду. Жимма сов ваьлча бен, хьан кхоччуш дог теш хир вац хьо, хьан яа перз дерг ай кхочушдина аьлла. Цунна жимма сов валаш, сов волуш и дилар, иза важибатех ду. ТӀаккха юьхь йиллачу хенахь, юьхь тӀе мел болуш болу чо тӀехлора юкъе хи кхачийта дезаш ду, юкъ маж йоцург. Юкъ маж, о меттера дийна, гиччигаш тӀера дийна охьайолаелла, о чӀаьнга тӀе охьайогӀучунна маж ала. Маж хьан юкъе елахь, муха къаьста хьуна иза? ТӀе хьаьжча, хьуна куьзган чу хьаьжча, юкъе чӀор гуш делахь, нилх ю, чӀор гуш дацахь, юкъ ю иза. Оцу юкъ йолуш мажан юкъе хи кхачо хала ду, цундела тӀехло ахь хи охьахьаькхча, маж хьан еха елахь, чекхдаллалц гуш йолу метте тӀехло хи охьахьакха деза ахь цунна. ТӀаккха бен хьан парз кхочуш хир дац хьан. Чо нилх белахь, юкъо хи кхача деза ахь. Лахарчу балда кӀел йолуш йолу окхунна хи кхача деза, михханна юкъе хи кхача деза, цӀацмашна хи кхача деза. Юкъе елахь михханна хи кхача деза. Мажан бен хьуна бехкасло елла яц хьуна. ТӀаккха иза хьуна важиб дерг ду. Суннат дерг хӀун ду? Лаккхахьа дийна, генна дийна хи ахь охьахьакхар. Иза хьуна суннат дерг ду. Значит, элчан хьадис ду, алейхиссалату вассалам, юьхь йиллачу хенахь лаккхахьа дийна охьайилла, когаш, куьгаш диллачу хенахь голел тӀехвали, кхуза хьорканел тӀехвали, лакхенца хьалавали, тӀехло йилла. Оцунах гӀурран мухьаджалина ар ду боху къематдийнахьа бусулба нахах. Иза хӀун ду? Цхьа гӀур, гевр, коьрта юкъахь долуш долу кӀай сет ду иза къеган. КӀай когаш хилчи мухьаджал ала цунах. Царах тера ламаз эцна меттигаш пхьаьрсашший, когашший, юьхьий къеган боху бу бусулба нах кхана догӀуш, къематдийнахь шен умматах болуш болу. Цундела шайн гӀуррат яхье, шаьш пхьаьрсаш, когаш диллачу хенахь иза а хьалаяхье аьлла. Цунна дена хьадис ду. Цунах а кхочушдеш, вай юьхь йиллачу хенахь лаккха дийна охьайиллиг вай, юьхь метте дийна вай ницкъ ма-кхоччуре охьахӀуттур ду вай иза. И суннатехь нилх яккхар бохуш хезийра хьо, цунах лаьцна вай. Юкъ йолуш йолу маж, вай юкъе хи ца кхочуш, тӀехло охьайиллар важиб ду, цӀе хи хьаэцна, иштта пӀелгаш бухара хьаладахийтуш, и нилх яккхар иза суннаташ хир ду. Керла хи царна нилх яккхар иза суннат ду. Кхузза. Массо а кхузза кхузза суннат ду. Кхузза кхузза, ой, ма ала. ТӀаккха юьхь йиллинчул тӀаьхьа куьйгаш тӀе доллу-кх вай. Ахьа хьан дира иза хӀокху хуттарг шу кхаччалц. ХӀара юккъа а лоцуш, важиб дерг иза ду-кх. Цул тӀаьхьа вай юьхь йиллина бевлча важиб дерг ши пхьарс биллар ду. Ши пхьарс цхьаьний биллур бац хьуна. Цхьаъ хьалхахь, важа тӀаьхье ца биллича. Ахь била, муьлхха хьалха ахь бехча ламаз эцар кхочушхила, суннат дерг хӀун ду, хьалха аьтту пхьарс билар ду. Хьарсо, аьтту пхьарс билар. Вай нахана иза важиб ду моьтту аьлча, дийца ца дийш хама ца хаьа хьуна. Хьалха баьккхар бахьа? ХӀа. Хьо хьалха аьрру пхьарс бина, цул тӀаьхьа аьтту пхьарс билча, ахь ламаз нийса ца эцна, хьан ламаз кхочуш ца хилла аьлла хета там бу нахана. Иза вай боху хьалха аьрру куьг дила боху дац шуна вай. Вай бохуш дерг хӀун ду? Перз дерг. Ши пхьарс ахь билча хьан кхочуш хилча ду, хьалха аьтту пхьарс билар бу. Важиб дерг хӀун ду? Яра хьан кхолка чу а лоцуша, вай хӀоттаялар чу а лоцуша, ахь хи чекхдалийтар ду, хьайга пӀелг делахь, мохур кӀел хи кхачахь. Мегаш ду хьуна дацахь, дӀасахьадина юкъе хи кхачийча, ахь цӀа вуса хи чекхдаккхар, иза хьуна важиб дерг ду. Массо а метте дӀакхачийта дезаш ду-кх? Массо а метте дӀакхачийта дезаш ду-кх, оха тӀеяьлла чинта елахь, чо белахь, массо а куьйга тӀе мӀара елахь, оцу мӀаре бу хи кхачийта деза, бу хи мода елахь, дӀа а яьккхина, ахь цига хи ца кхачийтахь, хьан меттиг йиса хьан хи ца кхочу, иза хьуна ламаз эцар кхочуш хилча дац хьан. Кхоччуш ахь пхьарс цӀа вуса хи чекхдаккхар иза важиб ду хьан. Суннат дерг хӀун ду? Кхузткъа хи кхарзар ду, ахь пӀелгаш нилх дахар ду, дилачу хенахь иштта а ца даш, иштта де аьллакх, иштта дича мега мега ду, аслу суннате кхочуш хир ду цунна. Делахь Ӏадатах Ӏибадат хьакъастош, Ӏадатехь ма дай вай иштта. Оцу Ӏадатах хьакъастош, иштта тӀехула хьалхьакх бан пӀелгаш. Иштта хьалхьакх. ТӀаккха вай ма-элларе, пхьарс билачу хенахь, оцу хьан важиб долчу меттигал а тӀехъяккхар суннат ду, жимма яьккхина, кхоччуш долу суннат хӀун ду, оха белший хьалкхочуш яра и меттиг йилар ду хьан. Цига хьалкхаччалц ахьа йилар ду хьан. Цул тӀаьхьа аьрру пхьарсе ваьлла вай, оцу аьрру пхьарсана вай аьтту пхьарсана ма-дирри, суннат дерг, важиб дерг, кхунна вай ма хьаххири, оха аьрру пхьарсана а ду. Цул тӀаьхьа коьртан масхьа дан вай. Коьртан масхьа дечу хенахь уггар лахара хьуна важиб долуш дерг хӀун ду, оха коьртан дозан тӀехь болуш болчу цхьана чонна йистина ахь тӀера хи пӀелг ахь Ӏуьттичи, иза кхочуш хилча ду хьуна, важиб дерг кхочуш хилча ду хьуна цунах. Дозан тӀехь лууш дерг хӀокху чохь цхьана чоьхьа болу, а? Ох, коьрта. Охьа бохуш боцуш, ХӀа. Масала, гӀуллакх. ХӀунда иштта хьадош долчу ох, коьртан дозан чохь хила беза иза, масхьа кхочуш хила. Насан цхьа хьаьрчан беха хьан а белахьа, ахь охьа озийча оцу дозанан тӀех ца болуш метте хила еза хьан иза. Насан ахь охьа озийча, хӀа, ахь охьа озийча хьоьзан болуш болу чо, иштта хьан дозанан тӀех болуш белахь, тӀех болуш йолчу меттиге ахь масхьа а дина хьо Ӏад ахь, цига иза белахь, хьан иза кхочуш хилча дац. Хьуна коьртан дозан тӀехь йолчу метте масхьа дар ду хьуна иза. Уггар лахара дерг иза ду. Кхоччуш суннат дерг хӀун ду? Ахь хи хьа а эцна, иштта я ши пӀелг кхуза а хӀоттийна, хӀара пӀелгаш иштта хьокхуш дӀахьор ду ахь, тӀехьара вортан тӀе кхаччалц. ЦӀе кхин хьокхуш иштта хьадаккхор ду ахь. ДӀахьочу хенахь цхьана агӀор месаш карча ахь хи царний, шолгӀа духадогӀучунна вукху агӀор йолуш месаш карча юха ялахь, иштта. Цул тӀаьхьа цӀе кхин хи хьа а эцна, керла хи царний лергаш масхьадар, иза суннат ду. Лергаш масхьадар муха ду? Оха хьажош болу пӀелгаш, оха чу а даьхки ахьа, иштта оцу хорш чухула иштта чекхдаккха, яра пӀелгаш тӀехула иштта чекхдаккха, иштта. Нана пӀелг. Нана пӀелг иштта яра чухула хьокхуш, и тӀехула нана пӀелг хьокхуш, и чекхдаьллачул тӀаьхьа яра кера юккъе хьайн тӀера йолуш иштта хьа чекхъяккха. Иштта суннат. Вукхунна иштта, шинна лергана иштта хьакхахьокхуш, иштта хьа чекхдаккха. Иза кхузза, хӀоразза хи хьаэцча кхузза даа хьа иза. А юха цхьа цкъаза пӀелгаш царна хи дан? ЦӀе кхин цхьаболчу Ӏеламнаха хьахийна иза, цхьаболчара ца хьахийна иза. ЦӀе кхин хи хьаэцна оцу Ӏуьршкаш чу шина цкъаза пӀелгах хи эцна иштта чу хьовзор, иза а суннат ду аьлла. Цул тӀаьхьа догӀуш когаш билар ду. Когаш билар вай ши пхьарс билар санна ду цуьнгахь а, ши ког ахь билачхьана хьан кхочуш хилча ду хьан, ши хьорк чу а лоцуш. Аьтту ког хьалхохь билар, иза суннат ду хьан, аьрру ког чолхохь билар, иза суннат ду хьан. Ю, яра хӀоттуш йолуш йолу, яра хьоркаш юра, гӀазкхий ши калаткаш олуш йолу. Иштта чу а лоцуш, ахь иза билар, иза важибатех ду. Суннатех дерг хӀун ду? Ахь оха гола тӀе кхаччалц жима тӀех яккхар суннатех ду, ахь гола тӀе кхаччалц ахь ког охьабиллахь гуттар а дезох дерг ду хьуна иза. Вай иза хьадисехь дийцина долчу хӀуманна тӀе а доьгӀна. ХӀай, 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 хӀай. Иштта хьал эца. ТӀаккха цул тӀаьхьа шолгӀа болуш болу ког билахь, аса аьтту когана санна ду цунна, хьоркаш чу а лоцуш, ши калаткаш чу а лоцуш, полностью хи дӀакхачор. Важибатех ду, суннатех дерг кхуза кхаччалц хьан тӀех валар ду. И ши ког кхузза-кхузза хи кхарзар ду. Цул тӀаьхьа хи хьаэцна, оха цкъаза пӀелган царний, иштта бухара хьалхьокхуш, иштта цкъаза пӀелг чекхвала хьо, цул тӀаьхьа оха метта нана пӀелг дера хьокхуш-хьокхуш, цул тӀаьхьа чекхвала хьо. Цул тӀаьхьа, ваьллачул тӀаьхьа, доӀа ду вайца даш. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك», аьлла, и доӀа ду деш. Ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа и доӀа деш хилла волуш волу сагана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь ялсаманин бархӀ некъ хьайиллина, хьайн ловчу некъара чу гӀо ар ду аьлла, Элчан хьадис ду цу хьокъехь хьадийна. Иза ду. А вуьшта вай хьахоза дисина хӀора меже йиллучу хенахь, ши куьг лелош хьо велахь, бакхи кхорзуш хьо велахь, мерхи кхорзуш хьо велахь, юьхь йиллуш велахь, ши пхьарс биллуш велахь, масх деш велахь, лергаш чу масх деш хьо велахь, массо а метте Ӏеламнаха даьхкина азкараш ду. Шен-шен меттехь олуш деза ду хьуна аьлла. Оцу азкаре а шен билгалдаьлла Элчангара хьадеана хьадис дац, яра дашна аза ала, яра дашна аза ала аьлла. Делахь, заьӀап делахь, цхьа хьадис ду, Ихья тӀехь хьахийна имамул ГӀазалис. «من ذكر الله عند وضوئه», ша ламаз эцучу хенахь Дела хьахийна волуш волу саг, «طهر الله جسده كله», тӀе мел долуш долу дегӀ Дала къинойн цӀа дар ду цунна аьлла. «ومن لم يذكر في وضوئه، ومن يذكر الله في وضوئه», ламаз эцучу хенахь Дела ца хьахош ламаз эцна волуш сага, «لم يطهر إلا ما أصاب الماء», хи дӀакхаьчча, цо хи хьаькхна метта бен кхидӀа цӀа лур яц цунна аьлла. Цундела оцу хӀуманна тӀедоьгӀна Ӏеламнах, вай хьалха ма-эллара, Ӏеламнах хилар тера, цара деза лерина ду, доӀа ду иза. Ахь дехар деш Деле цхьацца куьйгаш диллуш, бага мерхи кхорзуш, юьхь йиллуш, ахь Деле деш доӀанаш ду уьш. ДоӀа массо а меттехь, миччахь метте билгалдаьккхина, бехкам бина доцуша, мутлакъан хьадеана ду Дала шега деха аьлла деана долуш долу доӀа. Ӏала кулли хьал, муха делахь, Ӏеламнаха мустахьаб ду иза, гӀолехь ду, дезох ду аьлла, аьллий иза, вай а дан дезаш ду-кх, хӀунда бохуш долу хӀума вай хаттар дан дезаш дац цига, царна дика хьо дела. Царна муха хайна вай Ӏилма тӀехьаккхийр дац. Уьш шайна Дала дукха дика дина баккхий Ӏеламнах хилла. Вай цхьаберш ву-кх и азкараш ца девзаш, хӀинца ахь и аьллачу дагадеа-кх суна, ашхад доьшу-кх. Юьллучу хенахь хӀора межена а шена-шена. Иза мегар дуй? Делахь ахь хӀора метте шахӀада даладахь а, хӀума ца дарал гӀолехь хир ду хьуна иза. Иначе хьо шахӀада далийна Дела хьехош ма вуй хьо, хьайн мотт мукъа ца бича. Ламаз доӀа динчул тӀаьхьа а, вайна ма-хаъара, суннат ламаз ду-кх хьехоша и ламаз эцаран деш долу. Цунах лаьцна хӀун хаьа вайна, и мел деза, еза Ӏамал ю иза ша? Ӏеламнаха ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа ламаз эцар ши ракаӀат суннат ламаз дар иза суннат лерина Ӏеламнаха. Оцунна бух хӀун бийца, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Дала сигала ваьккхинчу буьйсанна ялсамани чохь долу хьал, жоьжахати чохь долуш долу хьал, цу чохь халкъе долуш долу хӀума ша дерриге гойтинера аьлла догӀу цига. ТӀаккха Элчано Билал молле хаьттинера аьлла ду-кх: «Я Билал, ша сигала ваьккхинчу буьйсанна оцу ялсамани чухула ахь беттачу когий тата хезира-кх, ахь бетташ болчу когий лар евзира-кх шена, ахь шена ца хууш деш дерг хӀун ду техьа, дийцахь шена», аьлча, ша хӀора ламаз эцна массаза ваьлла, ламаз эцар ши ракаӀат суннат ламаз деш ву ша аьллера аьлла. ТӀаккха иза ду юха вай ламаз эцар, вай хӀора йиллуш йолчу меженах, вай уггар дукха, вай мода а, ча а тӀелоцуш йолу меттигаш ю вай йиллуш ерш. Юха къа деш йолуш йолу меттиг дукха хьоле, иза а вай гучуйолуш йолу меттиг, бӀаьрг белахь, юьхь елахь, мотт белахь, куьг делахь, ког белахь. ТӀаккха оцу хӀора вай йиллуш йолчу меженаха вай хи царний, ахь дина долуш долу къа цуьнан царний охьадожа аьлла ду. Вай хьал дӀабахна болуш болу дикачу нахана, баккхийчу Ӏеламнахана, салихьинашна, цхьаболчо ламаз эцучу хенахь, цхьаболчо оцу охьадожучу хи царний цунна дӀаэхаш долу къинош гуш хилира аьлла ду цо, муьлхха хӀун къа дина а ховш хилира цунна аьлла. Делахь цара дийцур дац, дийцаш хилча цара Дала иза лур дац. Оццул деза Ӏибадат ду ламаз эцар, шен ницкъ кхочуш, леда ло ца еш, даим ламаз керахь леличхьана, хьо миччахь велахь, Дала дан аьтто баккхахь, эцаргахьа хьуна жимма хало хила хьуна, хьо новкъахь велахь, миччахь велахь. Даим ламаз керахь лелича, и ламаз эцар ша эццара эцаш хилча, шен суннаташ ларош, шен гӀиллакхаш ларош, эца а эший, Дала оцу дарже кхачор бара вай, Веза хилча Дала оцу дарже кхачабайла вай ша реза волчу агӀор. Дала оцу Ӏибадат динчех байла-кх вай. Амин, я АллахӀ. ТӀаккха тахана вай кеппа а йовзийта, и ламаз эцаре дуьххьара дуьйна схьа ахь вайна гӀо а деш, цу тӀехь Дела реза а хуьлда. ТӀаккха хӀинца вай хьовсархошка тӀаьхьара тӀетоха кхин цхьа хӀума а дуй хьан аьлла цхьа? Жима хьан хир вай шена эшачул совнаха хи ца дайара аьлла. Хьо доьдуш долчу хи йистехь велахь, хьо миччахь велахь, хьайна эшачул совнаха ма дай аьлла ду хи. Кхузза хьо хьаькхча, хьайна цхьа мода дӀа ца йолуш, иштта хӀума делахь ма, диъаза, пхиъаза тӀехьаккха аьлла ду. Но аса дацахь хьайна тоьъна делахь, совнаха ма дай аьлла ду. Вай тидам суна байт ловш тӀе ца хӀума дела, оха маьждига, вай общественный организацешкахь шен цӀахь тахана массеран насосаш йолуш хи ду вай кранаца лелош. Оха ламаз эцочу меттигахь хи хьа а делли, и ламаз эцна валлалц дӀадоьдуш долу цхьа пхьарс билли, цул тӀаьхьа важа пхьарс билуш, паза дӀайоккхуш, и хи охьаэхаш хила вай. 15-за, 20-за ламаз эццал хи дӀадахийта вай цхьана сага ламаз эцаш. Хьуна нагахь санна цхьа арахь делахь, карахӀат ду аьлла ас, яр синйолчу меттехь, мотор хьовза а еш, оцу моторо счётчик хьовзош, цунах ток хьовзош, оцу токах дӀалуш ахча а долуш йолчу меттигехьа, цхьаболчу Ӏелимнаха, «Аль-фикъхӀ Ӏала мазахӀибил арбаӀа» аьлла, Жазирис язйина жайна ду, цу тӀехь цо хьахадо иза хьарам ду аьлла. И хи совнах дайар хьарам ду оцу меттигехь. ХӀунда аьлча цига дӀадоьдуш дерг ахча долу дела, ахь хи хӀаллакдаллал совнаха, ахча хӀаллакдахь, ахча Дала аманатан хьаделла ду, аманат дуьнен даьхни Дала аманатан адамашка хьаделла ду аьлла ду. Цундела, оха бусулба динехь даьхни Делан даьхни лалуш ду. Цхьа капиталистический строй йолчу метте долчун лало ас, социализм йолчун пачхьалкхе лара цара ас, а бусулба динехь Делан даьхни лалуш ду. Дала магийначара бен хьаэца йиш яц цунна, Дала хьовзо бакъо еллачу метте дӀахьовзо йиш яц цунна ас. Цундела къаьсттина тидам бан лаар, цӀахь тахана нехан насосаш ю, мотораш ю хьийзош, счётчик ю хьовзош, къаьсттина ахь хьал яхтина кран хьалха гӀумах гара а йохуш, охьа а хӀиттош ма лелар вай. Тахана кӀадо яккха аса охьатаӀо. ХьалтаӀийна, хи хьа а дайта, охьатаӀийна, ши куьг дина. ЦӀе хи хьалтаӀийна, цӀе хи йохьйилча, шай-шай хьаэцчи, оцунах ларвала хир дара, Дала шен диканах ма дохийла вай, Дала тавфикъ лойла вайн ша реза волчу Ӏамална. Хьовсархой, шуна Дела реза хуьлда хӀара передача чекхъяллалц кхунга ладогӀарна, кхунах пайда эцарна. Хьасан-Хьаьжа, хьуна а хуьлда Дела реза, ахьа тхуна хӀара мехала хила долу, тхуна чӀогӀа оьшуш долу хаарш довзийтарна. Везачу АллахӀа массо а хенахь гӀо дойла вайна вай Ӏибадат чӀагӀдарехь. Дала тӀаьхье беркате йойла.